Nine Sports TV. Mu Rutovu hama abana. Rutovu irafise politike nziza ya pépinière, bikaba vyaratandukiye mu zindi ntara nka Rumonge, bafise abana bakiri bato beza. Makamba naho nyene hakaba pépinière y'Intwari, dufise C ubunye na SOS. Nuko dusaba iyindi migwi kugira gutyo, kugira ngo turonke aho dukura. Nivyo bita la détection des talents, détection de la fine fleur. Plus aba ari amantuze menshi, imigwi iforma abana, ni naho dukura abakinyi beza. Ntibaraba benshi, mugabo tubakangurira. Nibaza ko directeur technique national abirimwo kugwiza imigwi y'abakiri batoya. Icambere hejuru, ibibuga. Nta bibuga tugira. Turavye ahandi hantu tuja gukina, dukinira hanze, tuja gukina n'abandi kubera baba bafise ahantu hasakaye, bagakinisha kola ikanyuzura. Abana bacu tukayibigisha muri entraînement, abandi bayimaze kw'imyaka ikatunyuzura. Rero hajya dukina kuri Sesinga, ari département, nta na hamwe dushobora gukinisha kola ku mupira wagiyemwo imisenyi. Dusaba rero ibibuga bigezweho. Namye ndabivuga hirya y'ejo, tuja Kasarani i Nairobi n'ahandi hose, nukuri ni ikibuga gisanzwe, bagaca basakara kurya basakara ama salle de réception ngahanye i Bujumbura. Nta n'ikintu gihambaye, amabati turayafise ngaha, ivyuma turabifise muri itema ngaha, ama gradins n'utuntu t'udutebe bagurisha no mu Buganda, bashobora kuza bagatereka kuri arya ama gradins nkajyanye yo kuri département des sports. Nukuri n'imiburiburi salle imwe mu gihugu. Ahanini ni ibibuga. Le matériel ho mbona tusigaye tuvironderera imipira mu ma coopérations naka, canke tukabigura, canke tuvuye gukina hanze. Nk'ubu tuze tuzanye imipira 10, twazanye 20 la fois passée, niyo tugenderako. Saba rero ubushikiranganje kutwubakira ikibuga gisakaye. Nukuri nta kintu kigoye na kimwe. Tugiye kuraba ahantu hose twagiye, ntidukeneye ibibuga nk'ivyo muri Croatia, ubwo turakeneye ikibuga gisanzwe mugabo gisakaye. Dufise itapi ngaha yabuzwe aho isaswa kubera izuba n'imvura, kubera ikibuga kidasakaye, ku mabati dufise aha, ku vyuma dufise aha. Muri makeya nivyo. Nine Sports TV.